Чӑваш наци библиотекинче Библин вырӑсла куҫарӑвне тишкерчӗҫ. Ҫавра сӗтеле сӑваплӑ кӗнекене куҫарнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Библин славян куҫарӑвне 9-мӗш ӗмӗрте Кириллпа Мефодий пуҫарса янӑ. 1751 ҫулта Елизавета патша пуҫарнипе Библие грекла куҫарупа пӗр килтерсе кӑларнӑ. Авалхи славян чӗлхипе ҫырнӑскерпе вырӑс православи чиркӗвӗ паян та усӑ курать. Анчах ахаль ҫынна ӑна ӑнланма йывӑр. Ҫавӑнпа та темиҫе хутчен те сӑваплӑ кӗнекене кулленхи чӗлхепе ҫывӑхлатма хӑтланнӑ. 1856 ҫулта иккӗмӗш Александр патша корона тӑхӑннине халалласа Сӑваплӑ Синод ларӑвӗ иртнӗ. Унта Библие вырӑсла куҫарасси патне таврӑнасси пирки калаҫнӑ. Ӗҫ 60 ҫула тӑсӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтран сӑваплӑ кӗнекен Синод куҫарӑвӗ паянхи кунчченех ҫитнӗ. Вӑл кӗнекере йӑлтах пур тенӗ Библи пирки Александр Пушкин. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем те сӑваплӑ сӑмах кирек хӑҫан та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Куҫарӑвӑн тӗрлӗ тапхӑрне хускатнӑ май ӑна ҫӗнетмелли пирки те сӑмах пулчӗ.